Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхо». Хҭыск сазыгьежьырц сҭахуп. Ишәгәалашәозар, 2015 шықәса рзы Бармышь инхо аӡӷаб хәыҷ ателехәаԥшрала аиталиатә бызшәа лҵеит ҳәа ажәабжь ааҳалҩит. Усҟан уи ажәабжь атәы рҳәон Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа зегьы. Аекспертцәа излазгәарҭоз ала, 6 шықәса зхыҵуаз Еланда Аиԥҳа италиатә бызшәа лхы иалырхәартә еиԥш илдыруан. Усҟан ҳҭыхратә гәыԥ иазҳархиаз анҵамҭа шәыдаагалоит уажәы. Buongiorno, mi chiamo Landa, vivo a Barmash. Ho 6 anni, vado a scuola. Абас италиатә бызшәала лбиографиа еиҭалҳәоит 6 шықәса зхыҵуа Бармышьтәи аӡӷаб Еланда Аиԥҳа. Ҩышықәса раԥхьа ари аҩнаҭаҿы антенна аахәаны еиуеиԥшым аканалқәа аҿаркит. Уи акәхеит. Еланда зегь раасҭа бзиа илбоз акы акәны иҟалеит италиатәи аканал. Лара ашьыжь инаркны хәлаанӡа ателевизор дадтәалан асериалқәеи амультфильмқәеи дрыхәаԥшуан. Абжьы ҳархәыҷлон, иалабхи убриаҟара абжьы дуун, ахәаԥш, ибзеилкааӡом ҳҳәон, ишԥеилысымкаауа, сара еилыскаауеит лҳәон, аха ҳара иахаҳҵаӡомызт ахәыҷы, иаҳәоз еилылкаауазаарын. Еилылкаауан, ишеилылкаауазгьы аабеит. Еланда лаб иашьа иԥҳа Алина ибзианы испан бызшәала дцәажәоит. Аҭаацәаратә ныҳәаҿ ишыҟаз лара илаҳаит Еланда италиа бызшәала ашәа шылҳәоз. Лара лоуп иаазыртыз аҭаацәарагьы агәра дзыргаз ахәыҷы атәым бызшәа шылдыруа, дагьшалацәажәо. Я по-итальянски сказала ей, что она хорошо поёт, естественно, не ожидая, что она что-то поймёт из того, что я ей сказала. А она мне ответила «спасибо». Естественно, я удивилась, начала задавать ей какие-то вопросы. Она ответила абсолютно на все, исправляя меня, говоря, что я говорю с испанским акцентом. Но около 15 минут мы разговаривали. У меня, естественно, был большой шок. Я не понимала, как так происходит и откуда она знает итальянский язык. В итоге её родители рассказали, что у них есть итальянский канал, она его регулярно смотрит. Адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кантаниа италиатә бызшәа бзиаӡаны идыруеит. Иара ахәыҷы лдыррақәа ҭиҵаарц азы акыраамҭа длацәажәон. Егьызгәеиҭеит Еланда ибзианы лхы ишалырхәо ари абызшәа. Задавал разные вопросы, начиная с самых простых, там, как дела, откуда ты, сколько тебе лет и так далее, и заканчивая очень сложными, со сложными оборотами и с использованием сложных времён. И я могу с точностью ответить, что Эланда понимает итальянский язык, полностью понимает. Конечно же, вот более сложные вопросы она начала теряться чуть-чуть, но для 6-летнего ребёнка это феноменальные показатели. И она за 2 года сумела выучить язык, не имея никакой ответной реакции. То есть она смотрела просто телевизор, смотрела мультфильмы на итальянском языке, и у неё получилось выучить язык, что является просто удивительным. Uno per tutti e tutti contro Grossi! Addio, Grossi! Goodbye! Уажәы ирҳәеит, ҳаиааит ҳәа, дара иааӡахеит ҳәа. Акы ихәмарыз абжьы. Имеирыхьыз уа имаркыз? Акгьы имаркӡеит, аҳәынаԥқәа рықәлеит азы иҳәҳәо иалагеит. Еланда макьана аԥхьашьагьы аҩышьагьы лыздырӡом. Сынтәоуп ашкол ахь данцо. Анаҩс илҵарц илҭаху абызшәақәа раԥхьа игылоуп англыз бызшәа. Лажәақәа рыла, илҭахын аиталиа бызшәа здыруа лааигәара дыҟазарц, диацәажәаларц азы. Аха иахьазы дзацәажәо ҳәа илымоу ателехәаԥшратә персонажқәа роуп. Давай, ԥхьаӡа. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, 10. Футболисты русские на телевизоре специально. Аԥсуа бызшәа имариоуп, егьи аурысшәоуп иаҳа имариам. Аиталиа бызшәа? Имариоуп. Ирҳәоит, ахәыҷқәа рыхшыҩ убасҟак иҵаруп, ирылшоит ҩба-хԥа бызшәа аамҭакала ирҵартә еиԥш. Ҳәарада, Еланда уи лырҵабыргуеит. Ашкол ахь дшымцацгьы, лара илҵахьеит хбызшәак. Иҟалап, лара абызшәақәа рахь аҟыбаҩ лылазаргь, уи иаҳнарбоит аамҭа. Егьыс Елана лан длыцхраауеит, бзиа илбоит ахәмарра, ашәаҳәара, аҭыхра. Ажәакала, лықәра зықәроу ахәыҷқәа реиԥш дыҟоуп. Акызаҵәык, лара лықәлацәа ирзымдыруа, Италиа иадҳәалоу лхатә дунеик аалыртхьеит. Еланда усҟан данҭаҳхуаз ашкол ахьгьы дымцаӡацызт. Дабаҟоу лара иахьа, дызҿуи, илдыруама аиталиатә бызшәа? Убри еилаҳкаарц ҳаҭааит ақыҭа Бармашь аҭыԥҳа дахьынхо. Хышықәса раԥхьа уажәааны Анзор Аиба иҩнаҭа лассы-лассы амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа аҭаауан. Фышықәса зхыҵуаз иԥҳа Еланда ателевизор дшахәаԥшуаз аиталиатә бызшәа лҵеит ҳәа ажәабжь ҳтәыла ауааԥсыра акырынтә ирыларҳәахьан. Иааиуа бзиала шәаабеит ҳәа расҳәон аԥхьаӡараҿы, ԥшьба-хәба группа ааит. Гәдоуҭа ателевидение аҟан, Аҟәа х-группак ракәы ааит. Ҭырхт, илыҿцәажәеит, дыргеит Аҟәа, уа иҭырхт. Агруппа мааи италиантә аделегациа анааи, илыԥхьаны дыргеит, асертификатгьы ауп ихлырҭа Аҟәа. Абызшәа шылдыруа азыҳәан. Ааи, абызшәа ахьылдыруа азыҳәан илацәажәон, еиҿынцәажәалт, нас 11 класс балгар ашкол, бнеи ҳа ҳашҟа ибҭаху бҭаҳҵоит, бесплатно ҳәа ларҳәт иааз аделегациа Италиа. Урҭ ахҭысқәа рышьҭахь аамҭа цеит. Еланда лахь иаадырԥшуаз азҿлымҳарагь маҷхеит. Лара ашкол дҭалеит, сынтәа диасит аԥшьбатәи акласс ахь. Аҭаацәа изларҳәо ала, ахәыҷы деилыҷҷоуп, аҩныҟатәи адҵақәа зегьы лхала, ацхыраара дамыҳәаӡакәан иҟалҵоит. Лхала иҟалҵоит изакәу, уи еиҵазырхо ҳагьыҟам. Учительс дҟауҵозар дҟауҵаратәы алаԥсахла ҟаԥшуа. Убас еилкаара бзиоуп. Уажәы ихадоу азҵаара аҭак: дцәажәома иахьагьы Еланда италиатә бызшәала? Аҭак улахь еиқәнаҵартә иҟоуп: мап, дцәажәаӡом. Иҟалаз уи ауп, дызхәаԥшуаз аспутник ала иддырбоз италиатәи аканал ықәыргеит. Еландагьы абызшәа аинтерес лцәыӡит. Хымԥада иҟоуп егьырҭ уи абызшәала ицо адырраҭарақәагьы, аха урҭ аполитика иадҳәалоуп азы лара дрызҿлымҳам. Италиа бызшәа зынӡа баҟәыҵма? Ааи, саҟәыҵт. Избан? Избан акәзар, аҵарахь сиасит, сканалгьы дырцәеит, уаҳа сзыҵаӡом. Бканал дырцәеит, аха даҽа каналк? Даҽа каналк уа ановостьқәа роуп ицо, уи сзеилкааӡом. Ицон афильмқәа ирацәаны, амультикқәагьы рацәаны ицон. Иахьӡыз аканал бгәаламшәаӡо? Уи ахьӡ сгәалашәаӡом. Изызкыз ицоз афильмқәа, нас, излабгәалашәо ала? Уи изызкыз аӡӷаб хәыҷык дзыхәмаруаз ҳәа, аӡӷаб лабду дызицхраауаз ҳәа ицақәон убра афильмқәа. Канал алоуми ишылҵи, дызхәаԥшуаз абызшәа лҵеит дзыхәыҷыз, ари ҳазшаз илеиҵаз ауп, ҳарҭ егьылҳмырҵеит. Илҳәозгьы еилзыргоз ҳакәмызт. Сашьа иԥҳа лоуп изеилаҳкаа, изылдыруаз. Убри аҿы ибзианы илдыруеит ҳәоуп ирҳәоз, аха уажәы уаҩԥсы иҳәозароуп, иаҳауазароуп игәаҿы инаанхо, ари шьҭа иҿыхеижьҭеи ԥыҭк ҵуа. Илхашҭуа акәхап, илхашҭуа далагазар акәхап. Аха егьыс илҵыз аанхазар ҟалап лхаҿы сгәахәуа. Еланда лыхьӡ Аԥсны ианахыҵәаз ашықәсан ашкол дҭалеит. Ааигәа-сигәа ашкол ахьыҟамыз иахҟьаны, лара Бзыԥтәи абжьаратә школ ахь дрышьҭуеит. Хымԥада, лгара-лаагара уадаҩуп, аха изықәшәаз усуп аҭаацәа. Бзыԥҭраантәы ахәыҷқәа ргоит, амашьына бжьоуп, иагоит, иаанагоит, ҳа ҳҿы ашә ркуп, блабырхәа иаркуп, ааигәа-сигәа ашкол ыҟаӡам. Ақыҭақәа иаҭымхо иалагт, ацхыраара ыҟаӡам. Абас ҳақәхт иахьатәи амш. Англыз бызшәоуп иддырҵо ахәыҷқәа, иҟам илҭаху абызшәа, аха нас иаҳҵари? Ҟәрышьла еиқәшәазар, амчымхарак хәыҷык иҳамоуп. Уи илзырҵашагьы дуԥшаауа длыдуртәуеит, иллырҵоит, аха ус аҿынӡа снеины сыҟам. Аамҭагьы сымам, ақыҭаҿ сыҟоуп. Сызхьымӡо маҷызшьо, сзыхьӡо рацәазшьо, убас ауп сзыҟоу, сеихьибагӡаӡом. Бзыԥтәи ашкол аҿы Еланда Аиԥҳа дыхьӡырҳәаганы дыҟоуп. Аҵара бзианы илҵоит, ллеишәа бзиоуп. Уи иарҵабыргуеит ашкол уахьыҩнало азал аҭыӡқәа руак аҿы икыду иҿырԥшыгоу аҵаҩцәа рфотосахьақәа рыгәҭала рылтәгьы ахьыҟоу. Еланда лыкласс уажәазы аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ҳәа иаурышьҭхьеит, аха лырҵаҩи лареи реиԥылара рҩыџьегьы рзы игәадуроуп. Маиа Анатоли-иԥҳа лажәақәа рыла, Еланда иреиӷьу лҵаҩцәа дырхыԥхьаӡалоуп. Актәи акласс данааи нахыс ахәыҷы лара лхымҩаԥгашьа, лныҟәашьа, ԥсуаҵасла деиҿкааӡа, дрылукааратәы дыҟан лара аханатәгьы. Аҵара аганахьала аҵара ҳаналагагьы, уаагьы раԥхьа дгылоума уҳәо абас дыҟан. Даараӡа дҟәыбҷоуп, ллеишәа бзиоуп, хәыҷҵас дҟьалаԥало днықәԥало-аақәԥало дыҟаӡам. Аиҿкаара аума, ахымҩаԥгашьоума, атәашьа-гылашьа ԥсуҵасла даара иааӡоу хәыҷуп. Угәы дахәаратәы дыҟоуп. Аҵара ҳаналага нахыс уи апроблема ҳәа акгьы ҳмоуӡеит. Илоу-лоу ҳәа гәнылкыло, деилфаҷаӡа, дҷаԥӡа, азҵаара иқәлыргыло, инҭырҳәцааны аҭак ҟалҵоит. Аԥсшәа бзиаӡаны илдыруеит, аԥсышәала ибзиаӡаны дцәажәоит, урысшәалагьы убасҵәҟьа инывагыланы дцәажәоит. Аха рыцҳарас иҟалаз уи ауп, ари ашкол аҿы дыҟаӡам аиталиатә бызшәа рызҭаша арҵаҩы. Иааизакны иаҳҳәозар, ари ашкол аҿы мацара акәым, ҳтәыла егьырҭ ашколқәа рҿгьы аиталиатә бызшәа амаҭәар алагалаӡам. Уи аҵаразы хазы арҵаҩы дыԥшаатәуп. Еиҳарак ахархәара змоу ҩ-бызшәак роуп: англызи анемеци. Ас еиԥш апрограмма Асовет Еидгыла ахаан ишьақәыргылаз ауп. Убри аҟнытә Еланда илымам алшара игәцаралкыз абызшәа аҵаразы. Аха лара илоуит аҭагылазаашьа англыз бызшәа аҵара. Арҵаҩы излалҳәо ала, уи егьлықәманшәалахоит. Аҩбатәи акласс аҿынтә иалаҳгалеит ҳара англыз бызшәа ацәажәаратә урокқәа, ахәыҷқәа иашьцылап ҳәа. Убраҟа арҵаҩы лассы-лассы слазҵаауеит, лара слызҿлымҳауп. Даараӡа дманшәалоуп, лҳәеит, лгәынкылара зынӡак еилфаҷоуп, зынӡаск проблема сымаӡам, лҳәеит, иласҳәеит, илҵеит, иласҳәеит, иҟалҵеит, абас даараӡа дызлеигәырӷьоит ҳәа салҳәеит арҵаҩы. Аҵара шықәс хлыркәшеит хәба ҳәа, макьаназы амаҭәарқәа зегьы лзеиԥшуп. Аҳасабра, аԥсуа, аурыс бызшәақәа инарываргыланы, арҵаҩы иазгәалҭоит, атәым бызшәақәа дрызҟазоуп, илыцааиуеит ҳәа. Убри аҟнытә иаҭахуп уи ахырхарҭахь азыҟаҵара бзиа лыҭара. Сара иаҳа алитературақәа бзиа избоит, исзыманшәалоуп аԥхьара аиҭаҳәарагьы. Иарбан, ԥсышәала? Аԥсшәагьы аурысшәагьы. Еиҳарак бзиа иббо арбану? Аԥсшәа литературоуп иаҳа исзыманшәало, иаҳа исгәаԥхо сара. Иаҳа ибгәаԥхо. Аматематика бышԥазыҟоу? Уигьы бзианы исҳасабуеит, аҿырԥштәқәа сҳасабуеит. Англыз бызшәа шәҵоит. Ааи. Уи ибгәаԥхома, бышԥазыҟоу, ибгәаԥхо, еиҳарак нас ибҵахьои? Ажәақәа ҳҵоит, иара даара исгәаԥхоит убри абызшәа. Ибзымариоума? Ааи. Даига ак ҳзеиҭаҳәи нас англыз бызшәала ишәҵахьоу. What is your name? My name is Elanda. A dog, собака, a cat, кошка, a sun, солнце. One, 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 little dogs run, two, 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 red see you, three, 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 squirrel in the tree. Ушьҭа аиталиа бызшәа. Уи жәақәак сгәалашәоит, егьырҭ схашҭит. Иаҳҳәап, ибгәалашәо ҳзеиҭаҳәи. L'orso, il maiale, l'anatra, и Иаанагои уи? L'orso уи амшәоуп, l'anatra кәатоуп, la scimmia уи амамыноуп. Аԥхьаӡашьагьы бдыруан ҳәа соуп. 10 рҿынӡа. Дабаԥхьаӡеи? Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, 10. Аиталиа бызшәа бҵар бҭахӡами? Сҭахуп. Алшара бымазҭгьы ибҵалон, ус ами? Ҳара аиталиатә бызшәа аҵаратәы ҳахьынӡалацәажәоз, 46 шықәса ашкол аҿы рҵаҩыс аус зухьоу Маиа Чыгәбарԥҳа лгәы иаланы илҳәон, аҵаҩцәа аԥсшәа ахьырзымдыруа иахҟьаны акыр ауадаҩрақәа шцәырҵуа атәы. Издыруеи иззымдыруеи класск аҿы иахьтәоу арҵаҩцәа рус арманшәалаӡом. Иззымдыруа ажәақәа, анбанқәа дырҵара иахьынӡаҿу, издыруа маҷк игәыгәҭажьны иаанхоит, апрограмма ишахәҭоу еиԥш ирызнаргартә еиԥш аамҭа рзынхом. Ахәыҷқәа 10-ҩык, 12-ҩык рҿынӡа аԥсуа бызшәа зынӡак измаҳауа ҳзааиуеит. Урҭ аԥсышәала ирцәажәаны, зны аԥсышәала ихәыцуа иҟаҵаны, нас аҵара ҳалагоит, даараӡа иаҳцәыцәгьоуп. Сара аҳәара ҟасҵоит аҭаацәа рахь схы нарханы, аҳәара ҟасҵоит рхәыҷқәа аҩны аԥсышәала ирацәажәаларц. Аҩны аԥсышәала ианымцәажәа, ашкол аҿы даараӡа иаҳцәыцәгьоуп ахәыҷқәа аԥсышәала рцәажәара, рхәыцра, еиҳараӡакгьы аԥсышәала аҵара аҵара. Аиҵбыратәи акласс зегьы ԥсышәалоуп ишыҟоу. Аматематика аԥсышәала ихәыцроуп, иаанаго рыздырӡом, урысшәала иҭагәошәа, нас аԥсышәала иҳаҳәошәа, цәгьалаҵәҟьа аџьабаа ҳдырбоит аҭаацәа. Абарҭ занацәа тәым милаҭуп, убарҭ иаҳа изыҳацҳаҵошәа збоит сара аԥсшәа ҵара. Ҳара ҳҭаацәа, исыздырам иҳахьыз, ҳарҭ аԥсуа хәыҷык ҳагәыҵасшәа збоит ҳахатәы бызшәа, иԥхаҳшьама, сзеилымкааит. Абри аҩыза даараӡа иԥхашьароуп ҳара ҳаԥсуараҿы, ҳхәыҷқәа ҳхатәы бызшәала, уажәы, анкьа, ԥахьа урысшәа ицәажәоз ахәыҷы ида аурысшәа бзианы ишԥеиҳәо ҳҳәон. Уажәы аԥсышәала ицәажәоз ахәыҷы ҳаигәырӷьоит аԥсшәа бзианы ишԥеиҳәо ҳәа. Ари даараӡа иԥхашьароуп. Аԥсшәа ашколқәа ус ианҟалахгьы аҭагылазаашьа, абри ашколқәа рҿы аԥсуа бызшәа ззымдыруа рзыҳәан класск аартны, зны иазыҟаҵаны, нас акласс ахь иааиуазар бзиан ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаиқәшәам ҳара аԥсышәала ицәажәо ҳашәҟәқәа, абыржәы ашәҟәқәа ҳнадгылан ашәҟәы ҿыц ҳзаахәо иҟаӡам, иҳамаӡам. Ҳазхәаԥшыша, ҳазҿыԥшыша асахьақәа аԥсышәала ицәажәо ҳамаӡам. Иаарту аурокқәа ҟаҳҵозар, аурысцәа асахьақәа ааганы, «Весна» ҳәа иахьану аныхны иҭырффаны аԥсышәала ианҵо, цәгьалаҵәҟьа аурысшәала иҟоу аметодикақәа абра азна ҳамоуп, еиҭаҳгоит аԥсышәала, уиаҟара сеиҭагаҩызар саргьы, аха ҳаҿуп излаҳалшо ала. Исҭахуп алаԥшнабагатә маҭәахәқәа рацәаӡаны ҳхы иҳархәо ҳамазар, исҭахуп аметодика цхыраагӡақәа рацәаӡаны иҳамазар. Аурыс рҵаҩцәа имазеины зегь раԥхьа иқәуп, дара ҳрыҵашьыцуеит, аиаша шәасҳәап. Аԥсуа бызшәа егьырҭ аҵаҩцәа рзын ипроблемазар, Еланда уи азы уадаҩра лымам. Лдыррақәа еизлырҳарц, насгьы илҵаз лхамышҭырц азы аԥхынтәи амшқәа рзын лырҵаҩы илылҭаз адҵа анагӡара даҿуп. Хымԥада, аҭаацәа рыԥҳа лықәҿиарақәа ирылагәырӷьоит, аиталиатә бызшәа алҵаразы алшара ахьрымам шхьааргогьы. Уи дрыцҳасшьагәышьоит, аха иҟасҵари, сымч азхом. Ла илҭахны даҿын, аха амчымхара ҳәа акы ыҟоуп, убри ҳаԥаст. Английски аҿы ихаҳарҭәаа ԥсгәахәа. Хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш, Еланда дхәыҷ-ҟәыбҷоуп, ус ахаангьы дтәаӡам, лҭаацәа дрыцхраауеит аҩнусқәа рынагӡараҿы, мамзаргьы ашәҟәқәа дрыԥхьоит. Аҵыхәтәантәи зегь реиҳа бзиа илбо усуп. Сара сан слыцхраауеит, ахәы аналҵо акәзаргьы, ма аҩны анеилырго, саҳәшьагьы слыцхраауеит, акомнатақәа анеилырго, исԥсоит, ма исҵәоит, сабгьы сицхраауеит, уа аҽага аниго акәзаргьы, ацәқәа аниго акәзаргьы, са сицхраауеит еснагь. Аҽага баргьы ибкуама? Наи, искратәы салоуп ус. Уа аџьабаа цуп, аџьабаа бацәымшәаӡои? Ҵәҩанқәа агара данцо сиццоит, убас аҩны аиҵақәагьы сицхрақәоит. Иҵегь ашәҟәқәа срыԥхьоит, сшәиуеит, адҵақәа иҳалҭаз ҳарҵаҩы иаасҵоит. Баԥхьаҟа бзакәхарц ибҭаху? Макьана исыздырӡом. Сыцхраауеит, аамҭа анлымоу, аха нас ани дыхәыҷуп, илырҟаҵои? Илымч закәхо, акы шьҭылхуеит, акы алгоит, акы налгоит, иҟауҵа, акы лоуҳәар иҟалҵоит, дацәашьаӡом. Наоборот, папа суццоит, иуцаазгоит, суцхраауеит ҳәа ауп илҳәо. Нас бызҳарагьы исҳәеит, макьана быхәыҷцәоуп сҳәо, дрыцҳасшьо. Еланда лнаҩсангьы ари аҭаацәараҿы даҽа хҩык ахшара ыҟоуп, ҩыџьа аӡӷабцәеи ҷкәынаки. Аӡӷаб аиҳабы аҭаацәара далалахьеит, егьырҭ рҵарақәа хыркәшаны аусура иалагахьеит. Аб изыҳәан зегь реиҳа ихадоу ихшара ауаҩра рылҵны аԥсуара ныҟәыргалар ауп. Хәыҷык са строгиуп сара, ирҭаху, ирҳәо, ируа зегьы, ахәыҷы дзыхәыҷу, изахьҵәыуаз аахәаны уаҩԥсы иҭара дыбжьанахуа, арӷьанӡацара бзиа избаӡом. Хәыҷык дуацәшәозароуп, ула напыла ахәаԥ аалыс ахәыҷы лыԥҟара акәым, ажәала дуршәозароуп, дубжьозароуп. Убри нас ахәыҷы дабжьо, дарԥхашьо, намысла дааӡахоит, убас иаҳа иманшәалоуп. Ус аҵара бзиа ианылҵозшәа лаԥхьаҟа дзакәхарц ишәҭахи? Аԥхьа иргыланы намыс змоу дҭыԥҳахарц, Аԥсны бзиа лбаратәы, дҟаларатәы. Нас лара лгәы иаҭахны ишьҭылхо, интерес илоу ауп. Сара мчылагьы дазыскуам, илҭаху азанааҭ ишьҭылхоуп сызвагылоу. Ирҳәоит, ахәыҷқәа зегьы ргәырҵҟәыл бзиоуп ҳәа, Еланда уи ажәақәа лырҵабыргуеит. Аҭагылазаашьа лзаԥҵазар, хԥа-ԥшьба бызшәа лҵартә еиԥш дыҟоуп. Зегьы еицҿакны ирҳәоит лара аԥеиԥш бзиа лымоуп ҳәа. Аха лдырра иацылҵарц азы ацхыраара лҭахуп. Раԥхьаӡа иргыланы аҳәынҭқарра аҟынтәи, уи аҭагылазаашьа ԥнаҵозар ауп аҟыбаҩ злоу ахәыҷқәа аҵара рҵартә еиԥш. Избанзар, ҳаамҭазтәи ауаҩы ари зхатәы бызшәа раԥхьа инаргыланы, насгьы егьырҭ абызшәақәа рацәаны издыруа, аҵара змоу, атехника иазҟазоу, абас ауп уи ихаҿсахьа шыҟоу. Ус еиԥш иҟоу абиԥара рааӡаразы аҵарадырра хшыҩзышьҭра зутәуп. Уаҵәтәи аԥеиԥш знапы ианыло иахьа иҳааӡо аҿар роуп. Аԥхьаҟа урҭ рҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәа хшыҩла ирыӡбаларц азы иахәҭоу адыррақәа рыҭалатәуп уажәнатә.